Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulimag kan agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Carding. Adda idi nasingpet abaro ubing, iso ni Carding. Saan laeng anasingpet, no diket nataerpay. Nakurapay laeng ti adda a panagbiagda nga agina. Dayta ti gapuna ano adda pasalip iti kabalyo, ket makisalip da iti kabalyo na. Ket mga bakda. Iti maysa nga aldaw, ket Carding anak, dakkel apasalip ti maangay iji pagarian ni Ari Leonardo. Makisalip ka kade. Wan nanang. Ay, saan anak ko? Uray di kan makisalip. Makisalipak nanang. Dakkel ti premyo iti deja apasalip. Iso ang makisalipak. Ngem, anak, ang mga noan niya pa'y ti mapasamak kun ka ichay. Di kayag danag nanang. Awan ti dakas ang mapasamak kanyak. Anak, Makisalipak. Sayang mo ti premyo. Bareng da kami iti kabalyok ti mangabak. Ket no mangabak ak, addan to igatang ko iti daga aso kayag. Dayta ti damag ko kabalyo. Nauyong kano ti kabalyo nga aramatan ni Prinsipe Diego a makisalip. No kasta, asken nga rot nga ganadak. Amangan no sa ulan na ka ti kabalyo ni Prinsipe Diego. Kat maabak ka. Nasken nga ginsaywa, tapno napig sa aklat ta. Kasta ti aramidam. Gayam kabalyo. Agyam manak iti dayta, ngayon padamag mo. Gayem ko abilit. Awan anyaman na. Sige, inakon. Agturungak ita iji pagarian ni Ari Leonardo. Katno anya ti maamuak. Umay kuntumanan ipadamagkan ka. Agyam manak, gayem ko abilit. Sige, puraw. Agarab ka na imbag. Agbusog ka. Tapno napigsakan to ang makilumba. Nasken adata ti mangabak. Tapno addan to igatang ko iti daga aso kayag. Tapno sa anak ton ang makitaltalon laeng. Nang runa kat sa urmet ni Don Burton nga amok. Di na ited ti umno abingay ko. Ket no addan ton kabukbukudak atalon, makatulong akmet kadagiti padak anak kurapay. Manangdanak met iti katulungak nga agtalon. Ket ited ko ti umno abingay da. Kasla maawatam ti bagbagak apo raw. Sige, agbusog ka. Agarab kalatta. Kadagita nalalangto aruot. Anya ti ko nambilit? Sana siya ti mga habakin ton pasalip? Wanmat, saan asika ngamin lastog ka? Imala ka iti amom alastog. Sumarteng ka. Tano saan? Sikbaban ka. Di masikbab, taag tayabak adagos. Kan nakagalot ka. Aday wan nakbilit. Di nakpagpungtutan. Tama nga, nulamutan ka. Ipasigurado kan ka, kabalyo anang isit. Maabak ka, inton pasalipyo. Pumanaw kan dito ikunak. Sige, kabalyo anang isit. Innakon, taurayam ti amom a prinsipe apadam alastaw. Patga ka, prinsesa. Ipasigurado ken ka. Asyak ti mga bakin doon pasalip iti kabalyo. Ket no syak ti mga bak. Asawaan kan. Ket yawid kan iti pagarayan me. Saan ka nga ay ayaten, Prinsipe Diego? Syak ti magustuhan ti amam nga ari aparaken ka. Iso nga awan ti mabalin mo. Anya? Awan to ti mabalin mo. Gapot ta syak ti kayat ti amam nga ari apakikalay saam. Nga ben,
adayo anabakbak ng ti pagarian mi, ngem to'y pagarian nyo. No siyak to ti pakiasawaam, sigurado, mairaman to'y pagarian nyo iti kinanamay. Iso amayat ka man, ken saan, asawaan ka. Amom ka di, Prinsesa Sabina? At ti mangabak iti pasalip, ket ti pagarian mi, ti pagtaudan ti premyo? Amok dayta. Siyak tinangising-asing iti amam nga ari, at ti pagarian mi, ti mangted iti papremyo. Ngam diya ko naalain pa iti papremyo. Basta asawaan ka, ket sigurado ang mga bakak. Saan ka nga agbaligi iti kayat mo? Saan ka nga ay ayatan? Mga bakak man ken saan, asawain ka na ta, Sabina. Anak ko, prinsesa. No ni Prinsipe Diego ti maasawam, bumaknang ti pagarian tayo. Gapu tamayraman tayo iti kinabaknang ti pagarian da. Amak nga ari, saan anasaya at dayta akapanunutan nyo? Nasaysaya atan nga uray na kurapay laang ti pagarian tayo. Basta nasaya at ti panagtutunos tayo. Sa anak to ang naragsak, no pilitan dak ang makiasawa ka ni Prinsipe Diego. Agnanayon to ti kinaliday ko, gaputa saan ko nga ay ayatan. Masursurum to nga ayaten. Diyak kaya tikaskan ko na alastog, amak nga ari. Kantagibasitan na launay ti pagarian tayo. Imparupa na kanyak, ato'y pagarian tayo. Kat nakurapay. Prinsesa Sabina. Sa anak apay kalay sa kankwana, amak nga ari. Nga uray anyapay ti mapaspasamak. Hiya! Hiya! Sige po raw, parta kampay. Aginsayo ka. Nasken asikanto ti mangabak inton pasalip. Isu anasken nga aginsayo ka. Hiya! Hiya! Madaydayo a prinsesa. Nadano nun ti panagpalista itinagandag iti makisalip. Uwan, Dama Rosita. Adudan di tarwar to'y mansyon. Dama, Tinasayaat. Umay ka madaydayo a prinsesa. Rumwarta. Kat kitaan ta ti mapaspasamak di tarwar. sige, Dama. Rumorta. Takayat ko ang makita dagiti amin ang makisalim. Anya tinagan mo? Nataar alalaki? Karding tinagan ko, madaydayo a prinsesa. Ay na, nagtaar madaydayo a prinsesa. Ha? Nataar ka, Karding. Agyamanak apo prinsesa. Kayat kumat nga ibaga. Nakapimpintas ka, madaydayo a prinsesa. Nagasat launay ti prinsipe nga agbalin akatakunaynay mo iti biyag. Sapay la kuma. Tanasaya at a prinsipe ti makagasat mo. Madaydayo a prinsesa. Hoy! Morseng nga lalaki! Ha? Di mo tangran! Naawat ti baso na kan ka, Prinsipe Diego! Hoy! Morseng! Awan ti karbengam ang makisarita iti prinsesa! Hala! Matayo kan! Madaydayo a prinsesa. Saan mo ka di akayat ti sumrak iti silid mo? Rabiin, madaydayaw. Anya ti pampanunutam dito'y paraangan ti mansyon, madaydayaw. Kaya't ko ti agpalpalamiis ditoy, Dama Rosita. Kabisado kan, madaydayaw. Adda ka di sa bali a pampanunutam? Anya ko mamot dayta, Dama Rosita. Siguro, pampanunutam ni Karding, madaydayaw. Oh, makitam. Talaga nga iso ti pampanunutam, madaydayaw. Dama, nataar ni Karding. Adangatan kaayan-ayat na. Ha? Maawatak samot tunday ta, madaydayaw a prinsesa. Amom ka di, madaydayaw. Agbagay kayo launay adwa. Anya?
Wen, patgak a prinsesa. Agbagay kayo launan. Kita ni Karding, gaya mabilit. Agpampanonot. Di pa'y lamapan maturog ket rabin. Amuklatan ti pampananutan na ni Prinsesa Sabina. Wen, kastamat damok. Agayat sa akin ni Prinsesa Sabina. Ang bagay na atwa. Masawa na ti Prinsesa. Anya ti ammom no isuta tinay kari iti tunggal maysa. Awan ti dakas na iti dayta. Nakurapay lang ni Karding. Gayam abilit. Mamatyak! Ama gustuhan to ni Prinsesa Sabina. Kat agkalaysadan to. Ammok dayta. Hoy, sika po raw. Ti ko na mata. Kat sika ti mangabak, ha? Haramidag ti amin akabalat. Nangisit. Awan na. Abakan ka. Kanayo na siya ti mangabak. No da pakisalipacatin na kayan. Iso nga abakan kayo amin. Ti amok ani Prinsipe Diego ti mangabak iti pasalip. Basta haramidag ti amin akabalat. Tapno siya ti kaunahan. Agraraman ka. Agas iti amon. Di ka pala agatras iti pasalip. Angam sige lang puraw. Yung magbabawi kanto. Tasakmot lang iti mga bak. Iswasan kalangan alumaban. Maragsakan na dalan. Imong anak ni Karding. Wen, madaydayaw a prinsesa. Madlaw anak karagragsak ka, madaydayaw. Wen, daman. Anya ti kay papananday ta kinaragsak mo, madaydayaw. Maragsakan na. Para ka ni Karding. Aramidan na ti amin para kan ka, madaydayaw. Puraw! Nangabak ta! Nangabak ta! Imposible si katinangabak. Morseng alalaki. Pasensyakan. Madaydayaw a prinsipe. Kaputa da ito'y kabalyok. Team muna nakagteng dito'y finish line. Awan bain mo! Pasensyakan. Madaydayaw a prinsipe. Ngamsak tinangabak. Sige. Itad ko tinasawa premium, Karding. Kat kablaawan ka, gaputa na siglat ti kabalyom. Dakalaban na kanyak ti premyok. Madaydayaw nga ari. Ngam, adda na patpatag akid dawak. Madaydayaw nga ari. Kayat mo asawan. Saan mo kayat ti kwarta a premyo? Anya nga ro ti kayat mo a premyo? Ti madaydayaw a prinsesa. Anya? Nanumuak lawunay apo ari. Ngam napudnuak iti anak yu a prinsesa. No'y kandak iti gundaway amang ipanaknak iti panagayat ko kankwana. Pagyamanak lawunay. Anya? Sana siyak ti mangadang iti dayta. No diket ni Prinsesa Sabina. Iti sango ti amak nga ari. Kan Prinsipe Diego. Sikat isong batak ti ayat na, Karding. Ha? Patgag a prinsesa. Sana mabalin! Nagbidot ka iti pangadag mo, Prinsesa Sabina. Amak nga ari. Nakaikadang akon. Anya ko matikinabak ng data morseng. Ta iso ti kayat mo, Prinsesa Sabina. Saan anapatag kanyak ti kinabak nang? Uray na kurapay ni Karding. Tanaragsakak mo't kankwana. An-anwag ti kinabak nang. No sa anak tumot anaragsak. Sana mabalin! Sana mabalin! Siyak ti rumba nga pakikalay sa ang Prinsesa Sabina. Siyak! Husto lao na iti pangadang ti anak ko, Prinsipe Diego. Ha? Isuala ding iti. Iti kabita na panawan.
agkalaysan da Prinsesa Sabina ken Karding. Ay ayatan nak ni Karding, Diego. Kat paikalay sa akan kuana. Nagkalay sa nga rod da Karding kan Prinsesa Sabina ubing. Katgapo tamasirib ni Karding kan nagagat timulong anang imanihar kadagiti pamaster kanda iti palasyo. Iso nga inot adi moras. Kat nagtultuloy ti kinaragsakda kani Prinsesa Sabina. Bueno ubing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo ita nga insurat ni Virgil Paclay. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.